Good afternoon, students. In last class, we have done Sol Model 1, Long 1 Model 1. Now we are doing this question number 2. Question number 2 is same as question number 1. Yes, 4 to the power x plus 1 upon 4 to the power x is equal to 257 upon 16. Okay. If the question is in fraction, this is in fraction. If the question is fraction, in that case we have to do three things more. है तीनटा कुरा हामीले फ्र्याक्सन मा क्वेशन आए तीनटा कुरा बढी गर्नुपर्छ. एउटा फ्र्याक्सन मा आयो भने एलसीएम लिने, क्रस मल्टिप्लाई गर्ने र होल नम्बरलाई we have to bring front side अगाडि ल्याउनु पर्ने हुन्छ. Yes, then we have to take this or there 4 to the power x there is nothing 1. Yes, so we have to take LCM. What may be LCM? 4 to the power x there is nothing, so LCM is 4 to the power x. LCM 4 to the power x को LCM लिएपछि के गर्ने तल तल मिलाउने नमिलेपछि माथि मल्टिप्लाई गर्ने. there is nothing, so 4 to the power x ले माथिको 4 to the power x लाई मल्टिप्लाई के पनि छैन मल्टिप्लाई 4 to the power x ले 4 to the power x लाई मल्टिप्लाई गर्यो. in multiply you know that power should be plus. फेरि 4 4 जा 16 गर्ने होइन नि है 4 4 जा 16 power should be plus. 4 to the power x and 4 to the power x मा दुईटा 4 मध्ये एउटा 4 मल्टिप्लाई गर्दा x जोड्दा पनि कति भयो 2x. yes, मल्टिप्लाई गर्दा पावर जोड्ने प्लस 4 to the power x 47, so there is what 1 is equal to 257 upon what 60. yes, LCM देखो. then you have to cross multiply this multiply 16 में यहाँ multiply करने. the multiply करदा we have to know that the number which has power and non power cannot be multiplied. power भएको र नभएको multiply हुन सक्दैन. त्यसकारण 16 4 जा 64 नगर्ने 16 मा पावर छैन पावर छ पावर भएको र नभएको मल्टिप्लाई हुँदैन. त्यही भएर कति हुन्छ 16 into 4 to the power 2x plus 16 1 जा 16. yes, is equal to 257 ला मल्टी 257 ले 4 ला मल्टिप्लाई गर्दा 257 into what 4 to the power x. yes, this and this multiply and this multiply. ल अब मल्टिप्लाई गरे सबैलाई इन फ्रन्ट अगाडि ल्याउने है. what 16 into what 4 to the power 2x. bring this in middle side. yes, minus what 257 into 4 to the power x, then plus 16 is equal to 0. okay, only these three function we have to do more. है अघिल्लो मोडल 1 मा गरेको भन्दा यसमा तीनटा काम हामीले बढी गर्नु पर्यो. पहिलो काम एलसीएम लिने, दोस्रो काम क्रस मल्टिप्लाई गर्ने, तेस्रो काम सबैलाई अगाडि ल्याएर पछाडी के बनाउनु त 0. जहिले पनि सोल्भ मा पछाडी के छ 0 हुनुपर्छ. अब अल क्वेशन सेम व्हाट वी हैव डन इन क्वेशन नम्बर 1. क्वेशन नम्बर 1 मा जे गरेको सेम छ. अब यहाँ 4 टु दी पावर कति छ 2x छ. यहाँ 4 टु दी पावर के छ x छ. सेम त छैन. सेम नभएपछि हामीले के गर्नु पर्यो सपोज गर्नु पर्यो लेट व्हाट 4 टु दी पावर x is equal to what a. 4 to the power x लाई हामी a सपोज गर्यौ. कति हो 16 को 16 4 to the power x means what a, then a1 what square 4 to 16 को 16 4 to the power x means a1 square minus what 257 4 to the power x means what a plus there was 16 is equal to 0. yes, model 1 मा जस्तै. okay, then it should be what factorize. है यसलाई फ्याक्टराइजेसन गर्ने. फ्याक्टर गर्दा के गर्ने अगाडि र पछाडिको नम्बर मल्टिप्लाई गर्ने भनेछ. then 16 and 16 multiply what 256. है अलिकति जानकारी 250 16 and 60 multiply your calculator that will be 256. हामीलाई कति ल्याउनु छ 257. यदि 1 को मात्रै डिफरेन्ट छ भने त्यसले रफमा फ्याक्टर गरिरहनु पर्दैन किनभने 16 16 मल्टिप्लाई गर्दा 256 हुन्छ. हामीलाई त ल्याउनु छ
257 चाहिँ 1 जोडेपछि भयो, फ्याक्टर गर्नै पर्दैन यसकोमा है। एक को मात्रै डिफरेन्स छ भने फ्याक्टर गर्नै पर्दैन, डाइरेक्ट थाहा भइहाल्छ। 16a स्क्वायर माइनस वाट 256a 256a 57 ल्याउनु छ, एउटा a प्लस 16 इक्वल टु 0। यसरी 1 को मात्रै डिफरेन्स छ भने फ्याक्टर गर्नु पर्दैन, एमंग दिस टु कमन, एमंग दिस टु कमन। यस यस्तो प्रकारको फ्याक्टराइजेसन धेरै परीक्षामा सोध्दैछ। यदि 1 को डिफरेन्स छ भने हामीले त्यसरी फ्याक्टर गर्नु पर्दैन। एमंग दिस टु व्हाट मे बी कमन? 16a is common. 16a is gone what? a minus 16 is 256 ले डिवाइड गरेर 16 minus nothing is common. के पनि कमन भएन, 1 is common. a plus minus 16 is equal to 0. Look here, a minus 16 here by the among this bracket a minus 16 is 1, a minus 16 another common लेको कति 16a minus 1 is equal to 0. The same is this is equal to 0, one equation, and this is equal to 0, another equation. We can say that a minus 16 is equal to 0, this equation 1, then what? 16a minus 1 is equal to 0, this equation 2. Yes, this is equal to 0 equation 1, and this is equal to 0 equation 2. From equation 1 one side, from equation 2, from equation 1 and equation 2. What is equation 1? a minus 16 is equal to 0. What is there? 16a minus 1 is equal to 0. Yes, or what? a is equal to minus 16 go there, what? 16, and what? 16a is equal to minus 1 go there, plus 1. We have to find the value of a. a is equal to what? 1 upon 16. ल हामीलाई थाहा छ कि हामीले यो प्रश्न केमा छ, x मा छ। ए त हामीले सपोज गरेको चीजमा we can't write the answer है, आन्सर लेख्न पाइन्न। सो के गर्ने त? replacing the value of a, replacing the value of a, यता पनि replacing the value of a, replacing the value of a, the a को value replace गर्नु पर्यो। what? a means what? a means 4 to the power x, a means what? 4 to the power x is equal to 16 means what? 4 1 square, this 4 cancel, therefore x is equal to 2. Yes, there also a means what? 4 to the power x is equal to 1 upon 16 means what? 4 1 square. हामीलाई थाहा छ तलको 4 र माथिको 4 काट्न पाइन्न, यसलाई काट्नको लागि चाहिँ माथि ल्याउनु पर्यो, माथि ल्याएर साइन चेन्ज हुन्छ। 4 to the power x is equal to 4 to the power plus 2 थियो, एबोभ ल्याउँदा 4 to the power minus 2, 4 and 4 cancel, therefore what? x is equal to minus 2. Yes, therefore x is equal to plus 2 आयो minus 2, 2 और minus 2 लेखे पनि भयो र डाइरेक्ट प्लस माइनस 2 लेखे पनि भयो, प्लस माइनस 2 भने पनि भयो, प्लस 2 माइनस 2। ओके, सेम क्वेशन व्हाट वी हैव डन इन मोडल 1। मोडल 1 मा जे गर्यौ त्यही हो, लेट पछि त सेम क्वेशन छ, मात्र के छ भने यहाँ फ्र्याक्सन मा दिएकोले तीनटा काम बढी, फ्र्याक्सन मा तीनटा काम बढी गर्नुपर्छ। एलसीएम लिने, क्रस मल्टिप्लाई गर्ने र सबै नम्बरलाई अगाडि ल्याएपछि फेरि लेट गर्नै पर्छ। सबै एउटा फर्मुलाको क्वेशन छ। ओके, there are some question same related to a, 2 को a b f all look same, a b f same questions है, a b and f
ABF एउटै क्वेसन हो। खाली क्वेसन सोध्ने, ए मा त्यही क्वेसन 4 टु दी पावर x मा छ, बी मा त्यही क्वेसन 4 टु दी पावर a मा छ, f मा त्यही क्वेसन 4 टु दी पावर p मा छ है। A B and F, 2A B and F all same question, सबै सेम क्वेसन छ हैन। यसमा 4 टु दी पावर x, कसैमा 4 टु दी पावर a दिएछ, कसैमा 4 टु दी पावर p छ, all same question। Now we are going to do another question, C1. Question number C. Look there, C 2 to the power x plus 1 upon 2 to the power x is equal to 4 whole 1 upon 4. 2 to the power x plus 1 upon 2 to the power x is equal to 4 whole 1 upon 4. There is what? In fraction. In fraction we have to take LCM. 2 to the power x यहाँ तल के पनि छैन, यसको लस अब LCM 2 to the power x, yes, LCM is 2 to the power 2 to the power x ले माथिको 2 to the power x लाई मल्टिप्लाई गर्यो, तल के पनि छैन, 2 to the power x ले 2 to the power x लाई मल्टिप्लाई 2 to the power x plus गर्दा बिल्कुल 2x प्लस 2 to the power x 2 to the power x सेम मिलेपछि माथिको 1 को 1। ओके, यसलाई सिम्पल फ्र्याक्सन बनाएर यसलाई मल्टिप्लाई गर्नु थाहा छ नि, 4 4 जा 16, 16 1 what 17 upon 4, yes, then cross multiply। र मल्टिप्लाई गर्दा फेरि पावर भएको र नभएको मल्टिप्लाई गर्न पाइन, आई हेभ अलरेडी टोल्ड। 4 ले मल्टिप्लाई 4 टु चाहिँ 8 भयो, 4 ले मल्टिप्लाई गर्दा 4 into 2 to the power 2x plus 4 1 जा 4 is equal to 17 ले मल्टिप्लाई 17 ले 2 लाई मल्टिप्लाई गर्दा 17 into 2 to the power x, 17 into 2 पावर भएको र नभएको मल्टिप्लाई गर्न पाइयो, यस। ओके, टेक इन फ्रन्ट साइड 4 into 2 to the power 2x, यसलाई बीचमा ल्याइदिनु, माइनस 17 into 2 to the power x plus 4 is equal to 0। यो तीनटा काम चाहिँ बढी गर्नुपर्छ फ्र्याक्सन है। एलसीएम लिने, क्रस मल्टिप्लाई गर्ने, all numbers should bring front side, सबैलाई अगाडि ल्याउने। अब हेर्ने 2 to the power यहाँ 2x छ, 2 to the power not same, yes, सेम छैन, त्यसकारण के छ, लेट 2 to the power x, 2 to the power x is equal to what, a, what will be 4, 2 to the power x is what, 2 to the power x is a, then there is what, square, yes, 4 को 4 हो, 2 to the power x a1 square minus 17 2 to the power x means a plus there what, 4 is equal to 0। okay, then factor is 4 4 जा 16, कति ल्याउनु छ, बीचमा 17 ल्याउनु छ, अघि जस्तो 1 को डिफरेन्स छ, 1 को डिफरेन्स छ त फ्याक्टर गर्नै पर्दैन, 1 जोड्दै भइहाल्यो। 4 4 जा 16, हामीलाई 17 ल्याउनु छ, 1 जोड्दै भइहाल्यो, 4a square minus what, 16a minus a plus 4 is equal to 0। among these two common, among these two common, among these two what common, 4 16 there, 4a is common, 4 is common, a square में a common is a minus 4 4 जा 16 minus, among these two there is nothing same, so 1 common, then what, a minus 4 is equal to 0। among these two, a minus 4 what, one is a minus 4, another is 4a minus 1 is equal to 0, yes, a minus 4 and 4a minus 1 is equal to 0। you can write this is equal to 0, therefore a minus 4 is equal to 0, this equation 1, a minus 4 is equal to 0, another 4a minus 1 is equal to 0, this equation 2, yes, equation 2। okay, same format। okay, a minus 4 is equal to 0, 4a minus 1 is equal to 0 from equation 1। what is equation 1?
a minus 4 is equal to 0. What is equation 2? 4a minus 1 is equal to 0. Yes, take this digit in front back side. A is equal to minus 4, go back side plus 4. There is what? 4a is equal to minus 1, go there plus 1. Yes, then a is equal to what? 1 upon 4. A is equal to 1 upon 4. Write down, replacing the value of a. Replacing the value of a. What is a? A means what there? A means 2 to the power. A means 2 to the power x is equal to 4. 4 means 2 and square. 2 and 2 cancel. Therefore, x is equal to 2. X 0. Again there, a. A means what? A means 2 to the power x. A means 2 to the power x is equal to 1. 4 means what? 2 and square. Yes? This 2 and 2 cannot be caught. So take this in above side. 2 to the power x. This goes above. 2 to the power what? Minus 2. 2 and 2 cancel. X is equal to minus 2. So you can write it. X is equal to 2 or minus 2 or plus minus 2. The same model. Hey? लेट पछिको त सबै मोडल 1 मा गरे जस्तै सेम मोडल छ, मात्र यहाँ डिफरेन्ट के छ भने फ्र्याक्सनमा क्वेशन दिएकोले फ्र्याक्सनमा क्वेशन दिने बित्तिकै वी हैव टु डु 3 थिंग्स. तीनटा कुरा हामीले बढी गर्नुपर्छ. एउटा हामीले एलसीएम लिने, क्रस मल्टिप्लाई गर्ने, सबलाई के छ फ्रन्ट साइडमा ल्याउने. यो दुईटा कुरा चाहिँ हामीले बढी गर्नु, दुईटा तीनटा. ओके, देन गो टु अनदर क्वेशन. Question number E. E 3 to the power x plus 1 upon 3 to the power x is equal to 9 whole 1 upon 9. 3 to the power x plus 1 upon 3 to the power x is equal to 9, 1 upon 9. Okay, here 3 to the power x, there is below nothing. Yes, so take LCM. What may be LCM? 3 to the power, there is nothing. So LCM is 3 to the power x. 3 to the power x. 3 to the power x में 3 to the power x से multiply करते हैं. के पे चले multiply करता क्या? 3 से 9 है ना. Power 3 to the power x से 3 to the power x से multiply करता 3 to the power what? 2x plus 3 to the power x, 3 to the power same thing multiply भएन माथि 1 को 1. ओके, यो मिक्स फ्र्याक्सन लाई हामी के छ सिम्पल फ्र्याक्सन अथवा जेनरल फ्र्याक्सन मा याद कन्भर्टिङ है. कन्भर्ट गर्दा के नि यसले मल्टिप्लाई गर्ने जोड्ने 3 3 जा यसो 9 9 जा 81, 81 मा 1 जोड्दा 82. 82 upon what? 9. ओके, लुक देयर दिस. ल इलाई मैले के गरेको छु? एलसीएम लिएको छु है. एलसीएम लिएपछि ई नम्बर लुक दिए सेम एज के नम्बर. अब यो एलसीएम लिने बित्तिकै यो के नम्बर जस्तै छ. ई एन के सेम क्वेशन. ई मा हामीलाई एलसीएम लिनु छ. के नम्बरमा यही क्वेशन छ, यसको राखेको छ. लुक दिए के नम्बर अल्सो सेम क्वेशन है. के नम्बर पनि यही छ. के नम्बरमा 3 टु द पावर 2x + 1 अपॉन 3 टु द पावर इज इक्वल 82 अपॉन 9. एक स्टेप गर्ने बित्तिकै के नम्बरसँग मिलिगयो. अब क्रस मल्टिप्लाई. This and this multiply 9 into 3 to the power 2x plus 9 ones are 9 is equal to this and this multiply 82 and this 82 into 3 to the power x. Yes. Okay, after this bring all number in front side. 9 into what? 3 to the power x. Take in middle side 82 into 3 to the power x plus 9 is equal to 0. Then suppose it 3 to the power 2x, 3 to the power x. So which is smaller? You have to suppose that 3 to the power x or 3 by suppose right. 3 to the power x is equal to what? A. सानोलाई suppose गर्ने 9 को 9. 3 to the power x. Look there. 3 to the power x means a. माथिको स्क्वायर लाई suppose गरेको छैन, स्क्वायर को स्क्वायर. Then 82 into 3 to the power x. 3 to the power x means what? A plus 9
is equal to 0. Yes, then fraction. The factor is 9 9 is 81, ये 82 छ. 1 को डिफरेंस भएको यही आउँछ. 9 9 is 81, हामीलाई त 82 छ. 81 मा 1 जोडेर 82 भइहाल्यो नि. 9a square minus 81a minus a plus 9 is equal to 0. Among these two common, yes? What is common? 9a is common. So a minus 9 9 is 81 minus 1 is common. A minus 9 is equal to 0. Among these two, a minus 9, there is a minus 9. Another is what? 9a minus 1 is equal to 0. Okay, this is equal to 0. Equation 1, this is equal to a minus 9 is equal to 0. Then 9a minus 1 is equal to 0. Equation 1 and equation 2. Then, okay, from equation 1, then from equation 2. Okay, look here. What is equation 1? A minus 9 is equal to 0, and there is what? 9a minus 1 is equal to 0. Yes, from this you have to get the value. There a is equal to minus 9, go there plus 9, and 9a is equal to minus 4, go there plus a. A is equal to what? 1 upon 9. Yes. Then replacing the value of a, you have to replace the value of a. What is a? A means what? 3 to the power. A means 3 to the power x. Then 9 means what? 3 1 square. 3 and 3 cancel. X is equal to 2. Then a means what? 3 to the power x is equal to 1 upon 9 means 3 1 square. Therefore 3 to the power x. This 3 cannot be cut. Yes, take this above. 3 to the power minus 2. Then 3 and 3 cancel. X is equal to minus 2. Therefore x is equal to 2 or minus 2, or you can write plus minus 2. Yes. Okay. Copy this. Then I am going to do last question from this model, question number H. Model 1 जस्तै छ सेम, मात्र यसमा के थियो भने फ्र्याक्सन मा दिएको छ. फ्र्याक्सन मा दिएपछि हामीले तीनटा काम चाहिँ बढी गर्नुपर्छ. एलसीएम लिने, क्रस मल्टिप्लाई गर्ने र सबैलाई के छ अगाडि गर्ने. अरु लेट पछि त सेम क्वेशन. ओके. Then question number H. 3 to the power x plus 3 plus 1 upon 3 to the power x minus what? 28 is equal to 0. 3 to the power x plus 3 plus 1 upon 3 to the power x minus 28 is equal to what? 0. अब यो दुईटा कुरा छ. 28 लाई पछाडि लगे पनि हुन्छ, 28 लाई यही राखेर एलसीएम गरे पनि हुन्छ है. यही राख्दै यसको तल पनि केही छैन, यसको तल पनि केही छैन. यहाँ 3 to the power x छ. सबैको एलसीएम वाट? 3 to the power x एलसीएम है. 3 to the power x ले मल्टिप्लाई गरे, यहाँ के पनि छ. 3 to the power x ले मल्टिप्लाई गर्दा दुईटा 3 मध्ये 3 मल्टिप्लाई गर्दा पावर जोडिन्छ. x x जोड्दा कति भयो? 2x plus 3x. x जोड्दा 2x, 3 को 3 प्लस 3 to the power x, 3 to the power x मिल्यो, माथि 1 को 1 माइनस यहाँ तल के पनि छैन. 3 to the power x ले 28 लाई मल्टिप्लाई गर्यो. 28 into 3 to the power x is equal to 0. एलसीएम लियो है. 3 to the power x एलसीएम हो. यहाँ तल के पनि मल्टिप्लाई गर्यो, मल्टिप्लाई गर्दा पावर जोडिन्छ. 3 to the power x र x जोड्दा पनि 2x plus 3 जस्ता जस्तै x x जोडेर 2x भयो. 3 to the power x, 3 to the power सेम मिलेपछि मल्टिप्लाई गर्नु पर्यो 1 माइनस तल के पनि छैन. 3 to the power 28 मा 28 into 3 to the power x. Then cross multiply this. यसलाई क्रस मल्टिप्लाई गर्ने, यसलाई मल्टिप्लाई गर्ने. यहाँ तल के छैन. 3 to the power what? 2x plus 3 plus 1 minus 28 into 3 to the power x is equal to this and this what? 0.
यसलाई फ्याक्टर गर्ने 3 to the power what 2x into 3 to the power 2x into what 3 to the power 3 यसलाई बीचमा राख्यौं minus 28 into 3 to the power x 1 लाई पछाडी plus 1 is equal to 0 arranging गरेको 3 to the power 2x into 3 to the power 3 यसलाई बीचमा 28 into 3 to the power 1 लाई पछाडी राखेको यहाँ 3 to the power 2x छ यहाँ 3 to the power x छ एउटै छ त छैन त्यसै हामी लेट गर्नु पर्यो लेट कुन सानो छ 3 to the power x 3 to the power x is equal to a now 3 to the power x 3 to the power x means a1 what square into 3 1 cube means what 27 minus 28 into 3 to the power x means a plus 1 is equal to 0 27 by multiply करता 27a square minus what 28a plus 1 is equal to 0 अब सेम छ है के छ 27 1 is 27 मल्टिप्लाई गर्दा 27 प्लस गर्दा 28 एक को मात्र डिफरेन्स छ 27a square minus 27a minus a plus 1 is equal to 0 among these two common what may be common there 27a is common 27 gone a square में a गएपछि a 27 by 27 गएपछि nothing 1 there is nothing common so 1 minus 1 common a plus minus 1 is equal to 0 a minus 1 means a minus 1 there is what 27a minus 1 is equal to 0 okay factor तो सबमा गर्नै पर्छ है look there this is equal to 1 a minus 1 is equal to 0 equation 1 then what 27a minus 1 is equal to 0 this equation 2 yes this is equal to 1 this is equal to 2 then from equation 1 what is from equation 1 a minus 1 is equal to 0 a is equal to minus 1 goes back side plus 1 yes then what 27a minus 1 is equal to 0 27a minus 1 go back side plus 1 we have to find only value of a so what a is equal to 1 upon 27 है ये त हाम्रो यहाँ सपोज गरेको हो नि त ये त हाम्रो क्वेशनमा छैन क्वेशनमा त पावर x छ त रिप्लेस गरे सबैमा रिप्लेस गरे रिप्लेसिङ द भ्यालु अफ a what a means what 3 to the power a means 3 to the power x 1 भनेको 3 to the power कति we know that लङ क्वेशन पढेको 1 भनेको कुनै पनि चीजको पावर 0 यस 1 means what यहाँ 3 भनेको 3 to the power 0 जसको पावर 0 लेख्नु जति चाहिन्छ 3 3 cancel x is equal to 0 therefore a means what 3 to the power x is equal to 1 upon 27 means what 3 1 cube okay these three cannot be put so you have to keep these 3 above side yes 3 to the power x is equal to this go above 3 to the power minus 3 3 and 3 cancel x is equal to minus 3 yes therefore x is equal to 0 or minus 3 that's answer okay same question only you have to do 3 things one is taking LCM another is cross multiplying and taking all the parts in front side okay for this model 2 you have to keep up to this okay in next class we will do model 3 model 3 also same but there is minus power yes okay thank you keep this much for today